Fáilte isteach go Cluiche Ceannais Corn Nicky Rackard ag teacht chugaibh beo ó Pháirc an Chrócaigh ar Spórt TG4 ar YouTube. Lá galánta anseo insan ceanncheathrú anseo de Chumann Lúthchleas Gael i mBaile Átha Cliath inniu agus na foirne ar an pháirc ag déanamh réidh le tabhairt faoin gcluiche ceannais seo agus Dún na nGall in éadan Mhaigh Eo agus na comharsana béal dorais ag tabhairt aghaidh ar a chéile ins an gcluiche ceannais seo inniu. Agus ar ndóigh, inniu an séú huair do na Conallaigh bheith ins an gcluiche ceannais agus é bainte acu agus an curiarracht acusan ins an chomórtas bainte 3 huaire le deireanas ins an bhliain 2020. An teideal seo bainte ag Maigh Eo le deireanas ins an bhliain 2021. Agus, bhuel, nuair a tháinig siad le chéile ins an chraobh, bhí an lá ag na Conallaigh nuair a fuair siad an chuid is fearr ar Mhaigh Eo le 7 bpointe ar an lá sin. Mar sin de, na foirne seo ag dúil le cluiche ceannais agus an-chluiche ceannais amach romhainn anseo i bPáirc an Chrócaigh i gCorn Nicky Rackard agus, ar ndóigh, dhá chorn bronnta cheana féin anseo i bPáirc an Chrócaigh inniu agus comhghairdeachas, ar ndóigh, le Fear Manach agus le Cill Dara agus iad ag dul 'na bhaile agus iad ag ceiliúradh anocht agus na coirn sin agus na teidil sin bainte acusan. So lá mór iomána anseo i bPáirc an Chrócaigh inniu agus ag leanúint ar aghaidh mar sin le Dún na nGall agus Maigh Eo. Agus na foirne mar sin de agus Dún na nGall ag toiseacht le Luke White mar chúl báire acusan agus Kieran Curran agus Stephen Gillespie, Gavin Browne a dhéanann suas an líne lánchúil. An líne leathchúil déanta de Stephen McBride, Jack O'Loughlin agus Sean McVeigh. Agus i lár na páirce, Gerard Gilmore agus is dóiche eisean ceann de na príomh imreoirí atá ag Dún na nGall. Tá 0, 24 bainte aigesan ó thaobh pocanna saora don chontae ins an chomórtas. Agus taobh leisean, Conor O'Grady. Ins an líne leath tosaigh, Conor Gartland atá mar chaptaen na foirne, Liam McKinney agus Brian McIntyre agus an líne lántosaigh déanta d'uimhir 13, Sean Ward ar imeall na cearnóige, Danny Cullen agus ag críochnú leis an líne lántosaigh déanta suas d'fhir Setanta ar fad, Rory Campbell. Maigh Eo mar sin de agus tosaíonn siadsan le Bobby Douglas mar chúl báire agus fear atá cumasach ag teacht chun tosaigh do phocanna saora á ghlacadh ná Bobby Douglas. An líne lánchúil déanta de Luke Connor ag caitheamh geansaí uimhir 2 ar imeall na cearnóige, Oisin Greally agus taobh leisean Conor Murray. An líne leathchúil déanta le Conal Hession, David Kenny atá mar chaptaen na foirne agus Eoin Collins atá amuigh ar an sciathán, fear a d'imir peil sinsir le Chontae an Chláir tráth. I lár na páirce atá Seán Kenny agus John Herity agus istigh ins an líne leath tosaigh tá Sean Regan. Tá Adrian Phillips, fear thar a bheith cumasach ins na tosaithe, ag caitheamh geansaí uimhir 11 agus amuigh ar an sciathán atá Liam Lavin arís eile iontach amuigh ar an sciathán. 1, 14 faighte aigesan ins an comórtas i mbliana. An líne lántosaigh mar sin, ag caitheamh geansaí uimhir 13 atá Shane Boland, ar imeall na cearnóige atá Cormac Phillips agus arís eile tosaí iontach cumasach ar fad, ceithre chúl agus dhá chúilín is fiche faighte aigesan ins an chomórtas agus ag críochnú le geansaí uimhir 15 agus ag caitheamh geansaí uimhir 15 atá Eoin Delaney. Mar sin de, na foirne agus iad ag déanamh na hullmhúcháin agus na píosaí deireanach anseo thíos fúinn ar a pháirc agus arís eile an ghaoth is dóiche i ndiaidh ciúnú le píosa anseo i bPáirc an Chrócaigh. Níos láidre, níos luaithe anseo agus deacair go leor ar na himreoirí a bhí ag tabhairt faoi na pocanna saora. Agus ar ndóigh, fán tráth seo den lá, na faoileáin, tagann siadsan isteach ar Pháirc an Chrócaigh fosta ach beidh orthu bheith cúramach mar beidh na sliotair agus beidh siadsan ag eitilt fríd an aer anseo i bPáirc an Chrócaigh, tá mé ag déanamh, roimh i bhfad. Mar sin de, na maoir a bheas ag tabhairt agus ag tabhairt aghaidh ar an chluiche seo inniu. An deis anseo inniu do Peter Owens, fear ó chlub Liatroma i gContae an Dúin, tabhairt faoin chluiche seo. Neart taithí aigesan, eisean a bhí i lár na páirce i gcluiche ceannais Uladh i mbliana nuair a thug Dún Lathaí agus Cloich Néill aghaidh ar a chéile. Eisean a bheas ag stiúradh cúrsaí anseo i lár na páirce anseo. Agus taobh leisean a bheas Ciarán O'Regan, fear ó Chorcaigh agus chomh maith fear na Gaillimhe, Conor Quinlan, agus iadsan ag coinneáil súil ar chúrsaí anseo inniu. Maigh Eo, mar sin de, ag imirt isteach chuig Cnoc 16 anseo agus Dún na nGall, iadsan ag dul i dtreo Ardán Daimhin anseo i bPáirc a' Chrócaigh inniu agus na foirne réidh le tabhairt agus le dul isteach i mbun áite anseo. Ar ndóigh, an slua is dóiche i ndiaidh imeacht amach ó Pháirc a' Chrócaigh ón slua bhreá a bhí anseo fá choinne an chluiche ceannais sin idir Doire agus Cill Dara níos luaithe agus féasta iomána a bhí anseo. i bPáirc an Chrócaigh inniu agus na foirne anseo ag fáil deis ag leibhéal náisiúnta tabhairt faoi teideal náisiúnta agus ag iarraidh na craobhacha agus blianta s'acusan a chríochnú le teideal anseo. Mar sin de, Dún na nGall agus mar a luaigh mé níos luaithe, an curiarracht is fearr acusan ó thaobh Corn Nicky Rackard, bainte acusan 3 huaire agus go deireanach in 2020 agus Maigh Eo mar sin de, bhí siad ins an chluiche ceannais Christy Ring in 2022 agus ansin bhain siad Nicky Rackard arís ins an bhliain 2021. So neart taithí acusan ag an leibhéal seo, ag an dá chontae ag an leibhéal seo. Neart aithne acu ar a chéile fosta agus, bhuel, mar atá ins an chomórtas, tháinig siad le chéile níos luaithe ins an bhliain seo agus an bua sin agus Dún na nGall ag teacht amach leis an bhua ar an lá sin. Beidh le feiceáil an iadsan a bheas ag tógáil an corn ag deireadh an lae. Muid seolta anseo i bPáirc an Chrócaigh, Stephen Gillespie seolta isteach aigesan. Tír Chonaill agus Dún na nGall ar an ionsaí luath ins an cluiche. Ag iarraidh seilbh a aimsiú, tabhairt faoin chéad iarracht isteach chuig na cúil ach téann sé sin amach agus ar fóraoil agus an chéad scór le haimsiú go fóill ins an cluiche seolta amach ag an cúl báire Bobby Douglas. Rás coise anseo, Conor O'Grady ag iarraidh sliotar a thógáil, Liam Lavin ag teacht trasna ar Lavin más féidir leis seo a thógáil ach stop ansin láidir ansin Jack O'Loughlin le stop a chur leis agus cosantóirí istigh agus déanta go fíormhaith ag Bran McIntyre teacht amach leis ach fágtha ina dhiaidh agus ag iarraidh é a fháil den darna huair ach tá Seán McVeigh ann chun cuidiú leis agus glanta amach agus go fóill anseo Jack O'Loughlin sínte ar an talamh agus buille láidir faighte aigesan. An clogad bainte dó ansin agus maor leighis ag teacht trasna ach luath ins an chluiche agus cluiche ceannais, rud nach bhfuil tú ag iarraidh feiceáil anseo, imreoir gortaithe sínte ar an talamh agus chaith sé é féin isteach ar an sliotar sin agus ag iarraidh stop a chur leis an ghluaiseacht teacht chun tosaigh, mar a dhéanann imreoirí de ghnáth ag tús cluiche ar bith agus iad ag léimniú isteach ag achan rud atá ag preabadh agus ag dul thart. Sin a rinne O'Loughlin ansin agus ag iarraidh stop a chur le Maigh Eo ag teacht fríd agus n'fheadar an mbeidh sé féin ábalta leanúint ar aghaidh. An cuma air go bhfuil sé agus tá mé ag déanamh na maoir b'fhéidir a rá agus ag tabhairt comharthaí ansin don taobhlíne. Beidh O'Loughlin ag iarraidh achan rud agus a dhícheall a dhéanamh leanúint ar aghaidh mar ní bheidh sé ag iarraidh imeacht ón pháirc agus na maoir leighis just ag tabhairt cúpla bomaite dó éirí in airde agus más féidir leis O'Loughlin d'imir sé ins an cluiche ceannais sa bhliain 2020 agus é ag iarraidh an clogad a chur ar ais air agus bhuel is maith sin a fheiceáil go bhfuil sé ar ais. Tá bacach go leor ag dul ag an taobhlíne agus achan seans an camán briste nuair a tháinig na himreoirí le chéile ansin agus an maor leighis ag tabhairt go leor ama dó agus buille agus an cloigeann bainte dó go gcaithfidh sé imeacht agus teacht ar ais na páirce arís. Agus an réiteoir Peter Owens ag tabhairt go leor ama dó teacht ar ais aige féin agus cúrsaí seolta arís aige. Faighte ansin ag Eoin Collins. Spás anois agus blocáil déanta agus Maigh Eo a chaithfeas sin a ghlanadh suas arís déanta go maith agus David Kenny captaen na foirne seolta isteach ag Sean Regan. Regan. Pas iontach cliste tugtha agus an-ruathar déanta thíos fúinn anseo John Herety agus an chéad scór faighte ag Maigh Eo agus an chéad scór faighte ag John Herety. Pas iontach cliste é díreach agus ag reachtáil ar an taobhlíne agus pas agus ansin ag críochnú le scór den scoth agus an chéad scór faighte ag Maigh Eo anseo ins an chluiche ceannais seo. 3 bhomaite ins an chéad leath. Briseadh ar ndóigh agus an gortú sin tógtha ag Jack O'Loughlin, atá ar ais arís ag caitheamh geansaí uimhir 6 agus ar an pháirc arís. Ach idir an dá linn, scór iontach feicthe againn. An-scór idir na foirne seo. Cúilín is 20 ag Dún na nGall, 14 cinn ag Maigh Eo nuair a tháinig siad le chéile ins an craobh agus an darna ceann curtha isteach agus an darna scór faighte ag Maigh Eo anseo agus sin faighte ag Eoin Delaney agus tús iontach agus Maigh Eo a bheas breá sásta fá dtaobh de sin Ray Larkin agus Brian Finn mar bhainisteoirí acusan. Agus iadsan a bheas iontach sásta leis an tús luath ins an chéad leath agus na cúilíní atá faighte acu. Dún na nGall gairid leis an phoc amach ó Loughlin. An sliotar tógtha leis den darna iarraidh agus curtha isteach ins an choirnéal. An lánchúlaí faoi bhrú ach déanta go maith anseo ag Hession ach caillte arís aige. Tógtha anseo, Danny Cullen ag teacht trasna, fear Setanta. Deis anois ag Sean McVeigh, tiontú isteach, bhfuil sé an chéad scór faighte ag McVeigh? Níl agus téann sé sin ar fóraoil. Agus líne lán tosaigh anseo do Dhún na nGall agus fir Setanta ar fad istigh ins an líne sin ag iarraidh blocáil a dhéanamh ar Bobby Douglas agus é ag teacht chun tosaigh. Ceann fada ó Douglas isteach ag an líne lán tosaigh. Coisíocht ar dóigh agus teacht trasna ansin Danny Cullen. An-obair déanta aige teacht ar ais agus seo agus an sliotar a bhaint. Pas déanta go fíormhaith ag O'Loughlin faoi thrasna na páirce. Ach tá Oisín Grealy, Grealy déanta go maith aige. Deis anois, captaen na foirne Conor Gartland ag iarraidh éalú amach agus David Kenny díreach sna sála air go fóill. Brian McIntyre anois. Go leor den tseilbh caillte ag an dá fhoireann ach bainte ar ais anois ag Dún na nGall. Pas tugtha ansin do Gavin Browne. Browne istigh anois agus neart spás agus é ag oscailt suas agus an iarracht seo curtha isteach agus an iarracht sin isteach agus thar an trasnán agus an chéad scór faighte anseo do Dhún na nGall agus i ndiaidh tamalt ansin faoin seastán. Brian McIntyre ins an spás agus ábalta sin a chríochnú thar an trasnán agus an chéad scór a fháil dá chontae anseo inniu. Hession agus an-phas go deo isteach go lár na páirce. Níl Herity ábalta glacadh leis agus cuireann sé Dún na nGall ar an ionsaí. An lánchúlaí ansin, Oisín Grealy, ag déanamh go maith. Fíormhaith ó Stephen McBride teacht chun tosaigh. Tugann sé deis anois do Conor Gartland, captaen na foirne, seolta isteach ach curtha amach ar fóraoil aigesan. Agus captaen na foirne, Conor Gartland, captaen is óige fiú i measc cúrsaí peile agus iomána ins an chontae riamh. Níl sé ach 20 bliain d'aois, ach in ainneoin a óige, aibí agus duine a léiríonn ceannasaíocht iontach ar an pháirc. Seilbh caillte ag Maigh Eo ar an taobhlíne. Deis ag Gerard Gilmore. Fear eile de chumann Setanta. Agus ar ndóigh Setanta atá i ndiaidh an dá chraobh deireanach ins an chontae a bhaint. Seolta isteach go seoigh ag Gilmore, ard san aer, bainte istigh ansin. Conor Gartland ag tiontú amach, rothlú amach as, tugtha amach do O'Grady, blocáil déanta agus Maigh Eo ag déanamh go maith an stop a chur leis an iarracht sin. Go leor imreoirí agus Rory Campbell ag teacht amach leis. Campbell ag déanamh go maith. Campbell ag iarraidh éalú agus ag iarraidh sin a chaitheamh thar a ghualainn agus déanta go maith ag Rory Campbell. Obair den scoith déanta aige teacht amach as an grúpa sin agus an scaifte sin de himreoirí leis an sliotar agus iad a chur ar chomhscór anseo 8 bhomaite ins an chéad leath. An lámh leis agus ceapadh iontach ansin ó Liam Lavin bainte arís aige, déanta go maith aige. Deis anois ag Adrian Phillips. Phillips ag seoladh an ceann seo isteach go fada agus an cúl báire Luke White ag déanamh go maith. Tacaíocht ar fáil fána choinne. Agus Dún na nGall ag iarraidh seo a oibriú amach arís ar ais go Luke White. White ábalta Jack O'Loughlin a phiocadh amach ar an taobh eile den pháirc agus spás ag oscailt suas os comhair O'Loughlin. Déanta go maith ag O'Loughlin. Ruathar iontach déanta aigesan 30 méadar agus Gavin Browne istigh chun tosaigh air. Agus Browne nach bhfuil ábalta an sliotar a ghlacadh leis. Agus deis arís do Dhún na nGall. Poc sleasa acusan. Agus lucht dílis tacaíochta ón dá chontae isteach in Ardán Uí Ógáin, Dún na nGall don chuid is mó, agus furast iad a phiocadh amach agus na geansaithe buí orthu, buí agus glas ar ndóigh. Seolta isteach anois, titim isteach thart fán líne 14 mhéadar agus go leor arís timpeall agus thart ar an sliotar. Tógtha agus bainte ag Dún na nGall agus caite amach chuig an lán tosaigh Danny Cullen. Danny Cullen, bhfuil sé ábalta seo a chríochnú? Agus déanta go maith aige agus críochnaithe chun Tír Chonaill a chur cúilín chun tosaigh. Cullen amuigh ins an spás. Go leor imreoirí arís eile ins an scaifte sin. Ach Cullen agus cliste go leor fanacht amuigh ansin agus nuair a tháinig an sliotar amach aige, a bhí ábalta sin a chríochnú. Conall Hession. Pas iontach go dtí an taobh eile den pháirc ó Hession. Áit a raibh Eoin Collins. Isteach go Seán Regan. Regan ag iarraidh seo a bhaint ach déanta go fíormhaith. Dún na nGall caillte agus Liam Lavin ansin. Lavin leis an iarracht curtha isteach agus blocáil mall déanta airsean. Agus tabharfaidh sé deis agus an darna deis dó. Agus Peter Owens. Agus an maor taobhlíne ansin, díreach ar an phointe. 10 mbomaite ins an chéad leath anseo. Dún na nGall agus 3 chúilín acu agus deis anois ag Shane Boland. Poc saor faighte aige. Agus n'fheadar an gcuireann sé as do na himreoirí nuair atá na faoileáin ar fad ag eitilt thart agus iad ag iarraidh pocanna saora a ghlacadh. Boland mar sin. Agus in ainneoin na ionsaithe cuireann sé seo isteach ins an spéir agus thar an trasnán agus an chéad scór faighte aigesan. Poc saor ag Shane Boland ansin. Fear Tuairín agus Iadsan go mór in uachtar anseo ó thaobh chlubanna anseo le Maigh Eo. Sliotar fíor-thrasna na páirce. Tá Adrian Phillips ansin ag iarraidh éalú agus teacht amach leis. Ach níl an pas sin cruinn agus tá Danny Cullen ann. Cullen ag feidhmniú thart fá lár na páirce anois. Stephen Gillespie amuigh leis féin ar an sciathán seolta isteach arís aige i dtreo an líne lán tosaigh. Ag iarraidh é a phiocadh suas anois tá Gerard Gilmore, Gilmore agus arís eile Gilmore ag caitheamh an sliotar sin thar a ghualainn agus déanta go maith aige. Agus in ainneoin easpa spása agus deireadh a bhí ann, Gerard Gilmore ábalta spás agus giota spáis a chruthú dó féin chun scaoileadh leis an ceann sin agus an cúilín a aimsiú. Hession agus Collins arís eile. An comhoibriú idir an bheirt acusan arís. Eoin Collins. Curtha isteach ag an líne lán tosaigh agus Boland ag iarraidh sin a bhaint. Ach tá Eoin Delaney ann chun tacaíocht a thabhairt dó. Dún na nGall ag déanamh arís eile iontach maith ins an líne sin. Leathbhlocáil déanta. Curtha isteach ag an deireadh Gillespie. David Kenny. Agus Hession, Hession. Agus an lánchúlaí Oisín Greally ansin sásta dul ar ais do Bobby Douglas agus caithfidh Douglas scaoileadh leis. Rud a dhéanann sé agus cuireann sé na méadair leis. Kieran Curran, Curran. Déanta go maith thíos fúinn anseo ag Daniel Ruane. Seolta arís i dtreo an líne lán tosaigh, Dún na nGall ag iarraidh seilbh glan a bhaint agus captaen na foirne Conor Gartland ansin agus an iarracht sin ag dul amach ar dheis ó Gartland. Ceithre chinn ar fóraoil ó Dhún na nGall ins an chéad leath. Ní bheidh siad sásta bhfuil de sin. Lavin, Lavin a scaoileann leis an iarracht seo agus é curtha isteach agus ó lár na páirce Liam Lavin agus, bhuel, tá sé breá ábalta. Leor faighte aige ins an chomórtas go dtí seo. Tosaí iontach atá ann, 1 agus 14 faighte aige ins an chraobh i mbliana agus sin scór den scoith. An iad a chur ar comhscór arís. Ruane agus seolta isteach agus an-chapadh ins an aer ansin agus glanta ar shiúl agus curtha isteach ag Ó Lochlainn agus díreach arís eile David Kenny captaen na foirne ag teacht fríd ag tabhairt faoi agus ag iarraidh seo a chur thar an trasnán nó sin déanta aige buaileann sé an cuaille tagann sé amach caithfidh Stephen McBride é a ghlanadh arís seolta amach go lár na páirce áit a bhfuil Liam Lavin déanta go maith aige díreach arís seolta isteach aige bhfuil go leor leis Níl agus Tír Chonaill ag iarraidh seo a ghlanadh amach agus Gavin Brown ag teacht amach ar ais ag an cúl báire Luke White. White. Seolann sé an sliotar seo fada i dtreo Gartland agus Gartland ag scaoileadh leis an iarracht seo agus sin ceann eile curtha amú ag na Conallaigh. Is go leor deiseanna, 5 cinn nó mar sin, curtha ar fóraoil acu. 15 bhomaite ins an chéad leath. Bobby Douglas. Douglas agus é ag iarraidh Adrian Phillips a aimsiú. Phillips ag teacht chun tosaigh agus stop curtha leis. Agus Dún na nGall ag teacht amach leis an sliotar. Deis anois é a chur agus a ghlanadh chun tosaigh. Beirt istigh sa tóir air anois agus sin bainte anois ag Rory Campbell. Campbell ag tiontú ar thaobh na láimhe chlé agus an ceann seo agus an cúl báire Bobby Douglas ag iarraidh an airde déanta go fíormhaith ag Douglas sin a bhaint agus ní bhíonn soicind aige ach é seolta isteach go dtí an taobh eile den pháirc arís eile. Ach Jack O'Loughlin agus Loughlin i ndiaidh an gortú sin ag léamh agus ag glanadh achan rud thart fan líne 45 sin. Dún na nGall ag iarraidh teacht amach arís leis an sliotar. Déanta go maith, an-scil chun é a phiocadh suas. Seolta arís isteach go dtí an líne lán tosaigh. Seilbh faighte agus arís eile Campbell, Campbell ag tabhairt faoin iarracht seo, Ruairí Campbell. Bhfuil an cruinneas aige an t-am seo? Tá, a deir na maoir agus an darna cúilín faighte ag Ruairí Campbell. An-giota scil ag teacht amach, fear setanta leis an sliotar a bhaint agus a chur thar an trasnán. Douglas arís fada leis agus an-ceapadh ins an ar dóigh ansin ó Cormac Phillips. Pas tugtha amach ansin go Lavin, Lavin ag iarraidh teagmháil a dhéanamh agus é a thabhairt do Boland agus an ceann seo seolta isteach agus arís díreach isteach agus Boland agus de réir mar atá Tír Chonaill ábalta na scóranna a aimsiú, Maigh Eo ag teacht ar ais agus scór den scoith ansin ach ceapadh iontach ins an aer agus Phillips ag teacht amach. McBride anois. McBride agus go leor spás faighte ansin agus bainte ag Maigh Eo teacht amach. Sean Regan ar fáil. Regan agus Regan ó lár na páirce ag seoladh an ceann seo isteach. É ag dul amach ar dheis agus ar fóraoil. Agus 5 chúilín an taobh anseo. Agus an chéad leath anseo thar a bheith sultmhar go dtí seo agus na foirne agus go leor scóranna den chéad scoith faighte acu. Anois deis ag Tír Chonaill briseadh chun tosaigh arís. Ruathar iontach déanta ag Gilmore. Gilmore ag iarraidh éalú agus buille ansin agus Gilmore ag iarraidh an sliotar a thabhairt ar ais ina lámh arís agus é ag mothú an ceann sin. Ach an-ruathar déanta ag Gerard Gilmore agus é ag teacht chun tosaigh. Agus chopáil déanta air de réir mar a bhí sé ag teacht fríd. Agus nóta déanta ag Peter Owens de sin. Ach Gilmore ag iarraidh an airde agus ábalta dul ar aghaidh le cúrsaí. Agus tógfaidh sé féin an ceann seo ar ndóigh. 24. Tá pocanna saora faighte aigesan ins an craobh dochreidte. Bliain iontach aige go dtí seo le Dún na nGall. Gilmore mar sin. Seolta isteach aige agus scóráilte aige. An darna ceann faighte aige ins an cluiche ceannais anseo. Le Tír Chonaill a chur cúilín chun tosaigh anseo. Boland arís agus grúpa d'imreoirí anois thart fan 65, triúr do Mhaigh Eo. Tactic sin cruinnithe le chéile ansin ach an lán tosach ansin. Danny Cullen ag teacht amach agus é ag obair thart fa lár na páirce, seolta isteach aige go dtí an líne lán tosaigh. Áit gur gnách a bheith le uimhir s'aige féin, Rory Campbell. Sin scuabtha isteach aige agus deis anois faoi ardán Uí Ógáin agus seolta isteach agus na maoir ag rá go dteachaigh sé sin amach agus ar fóraoil. Boland arís agus go dtí an taobh eile anois. Poc amach díreach ag titim i lár an tí anois. Más féidir le Maigh Eo seo a ardú. Rás coise anseo agus é buailte ansin, déanta go maith, an-scil ansin. An sliotar a thógáil, Adrian Phillips ag scaoileadh leis agus Adrian Phillips an ceann sin seolta isteach agus cruinn ag Adrian Phillips thar an trasnán. An-giota scil ag teacht trasna chun an ceann sin a bhaint agus an rás coise ar siúl ansin. Liam Lavin a bhí ann agus é i gcomórtas ansin le Stephen Gillespie agus coimhlint ar dóigh idir an bheirt acu ansin. Adrian Phillips agus an-scór faighte aige. Agus é ag inseacht ar an taobhlíne agus an maor nach raibh iomlán cinnte cé leis nó cé ba chóir an sliotar a bheith acu ach seilbh bronnta agus tugtha do Dhún na nGall agus Gerard Gilmore sásta dul trasna chun an poc sleasa seo a ghlacadh. Péire faighte aige go dtí seo, Gilmore, teagmháil iontach leis, curtha isteach i dtreo an líne lántosaigh. Campbell ag iarraidh seo a thógáil agus triúr istigh do Mhaigh Eo thart air, duine acu ná Eoin Collins. Ah, Douglas agus iontach agus Leo ar dóigh agus Douglas i ndiaidh bogadh isteach ag an spás. Ag iarraidh Phillips a aimsiú agus déanann Phillips go maith chun éirí amach agus an sliotar a thabhairt leis. Maigh Eo anois ag eitilt fríd lár na páirce, Sean Regan agus Kyle Regan níos fearr agus an sliotar a thabhairt leis. Danny Cullen, Danny Cullen díreach ó lár na páirce, Bobby Douglas ag dul siar agus b'éigean dó an sliotar sin ag titim isteach agus Douglas ábalta é a ghlanadh amach ach Dún na nGall ag impí go raibh feall déanta ansin ar Ruairí Campbell. An réiteoir ag rá go gcaithfidh níos mó a bheith ann má tá tú ag iarraidh poc saor agus pocanna éirice a aimsiú. Gillespie ag déanamh go maith. Gillespie agus é tugtha amach agus ruathar iontach déanta chun tosaigh ansin ag Kieran Curran. Seolta isteach anois ag Gerard Gilmore. Gilmore ag iarraidh an líne lán tosaigh sin a aimsiú agus Ruairí Campbell go háirithe. Ach tá Oisín Greally i gceannas agus in uachtar reimhe istigh ansin. Deis anois ag Cormac Phillips agus Phillips scaoileann sé leis an ceann seo agus Phillips agus an ceann sin curtha amú aige. Sé chúilín an taobh anois agus 20 bomaite nó mar sin imeartha anseo ins an chéad leath. Luke White, téann sé fada leis an ceann seo agus sin Conor Gartland ag iarraidh an tseilbh a bhaint. Ach Maigh Eo ansin agus Owen Collins anois. Collins Ag iarraidh é a chur isteach. Ceapadh go deo istigh ansin, déanta go fíormhaith Shane Boland ag tiontú isteach agus ag críochnú an iarracht seo agus an iarracht sin ag dul amach agus ar chlé agus ar fóraoil ach an-iarracht ansin Boland ag teacht amach agus na maoir is léir go bhfaca siad ansin tarraingt istigh ansin agus ag dul labhairt leis an bheirt acu bhfuil agus cárta buí sin ag teacht amach. Agus an cárta buí sin bronnta ar Jack O'Loughlin. Agus an comhoibriú anseo idir na maoir, idir an réiteoir agus an maor taobhlíne agus rud a thugann deis eile d'Oisín Boland tabhairt faoin iarracht seo. Rinne sé féin an obair ar fad teacht amach agus an sliotar a bhaint. Agus deis eile anois aige. Fear Tuairín, tógtha aige. Curtha isteach agus críochnaithe go slachtmhar aige. Agus an tríú cúilín faighte aigesan anois. Darna ceann ó phocanna saora. Agus tugann sé buntáiste ar a chlár scóir do Mhaigh Eo. Gairid anois go Stephen McBride. McBride go lár na páirce, áit a bhfuil Sean Ward, Ward i ndiaidh teacht isteach go lár na páirce agus ag iarraidh é a chur isteach go Gartland, Gartland ag iarraidh an sliotar a thabhairt leis, rud nach féidir a dhéanamh ach faighte agus Sean McVeigh ag teacht amach, caillte arís, Stephen Gillespie ann le taca a thabhairt leis. Tá camán caillte ansin. Maigh Eo ag teacht amach leis an sliotar, an rud is tábhachtaí ag an deireadh agus buille láidir. Danny Cullen ag teacht trasna ansin ar Boland. Agus Boland ag piocadh suas cúpla buille láidir ansin. Agus arís eile, Peter Owens ag dul go dtí an taobhlíne agus ar lorg comhairle. Agus a luaithe agus a tharla sin, Danny Cullen leis na lámha in airde lena rá gur meancóg a bhí ann. Agus go dteachaidh an fuil is dóiche go dtí an chlaigeann. Agus cárta buí eile agus an darna ceann tógtha ag Dún na nGall. Agus Danny Cullen, fear Setanta an iarraidh sin, a thóg an cárta buí sin, fear atá i ndiaidh teacht ar ais ó ghortú agus a bhí ag imirt i gcluiche ceannais sa bhliain 2020. Ach idir an dá linn, Shane Boland ar an talamh agus 3 chinn de chúilíní faighte aigesan ins an chéad leath, fear atá thar a bheith tábhachtach d'fhoireann Ray Larkin agus Brian Finn agus Maigh Eo. Agus le cuidiú Dé beidh sé ábalta éirí in airde arís agus dul ar aghaidh le cúrsaí. Agus is maith sin a fheiceáil go bhfuil sé ar ais. Ach arís eile, an cloigeann bainte dó, caithfidh sé imeacht go dtí an taobhlíne ag teacht isteach arís. Agus bhuel, tugann sé deis do Bobby Douglas teacht agus tabhairt faoin iarracht seo agus ná déan dearmad cúl báire atá thar a bheith cumasach a thógann pocanna saora do Mhaigh Eo agus 9 gcinn de chúilíní faighte aige ins an chraobh curtha isteach aige agus bhfuil an cruinneas aige agus é ag béicigh agus ag dul ar ais i dtreo an chúil. Tá an cruinneas sin agus an cúl báire Ó Tuairín i ndiaidh teacht amach agus sin an-scór go deo faighte ag Bobby Douglas. Chéile comhrac, Luke White agus an poc amach agus Danny Cullen. Fíor thrasna na páirce, go leor spáis ansin. Dún na nGall ag iarraidh Campbell a chur chun tosaigh, seolta isteach. Agus níl sé seo fada go leor, níl. Douglas ag teacht amach. Agus pas iontach i dtreo Sean Regan nach bhfuil ábalta smacht a choinneáil ar an sliotar. Agus Douglas Agus is léir é féin croí lárnach in cuid de na scóranna agus na buanna atá faighte ag Maigh Eo i mbliana. Agus má tá cúl báire mar sin agat ábalta teacht amach, pocanna saora a ghlacadh, thart fán líne 65, thar a bheith contúirteach mar uirlis. Seán McVeigh, déanta go maith aige, éalú amach, Danny Cullen arís. Cullen seolta isteach ag iarraidh Campbell a aimsiú arís eile ach tá Eoin Collins ansin agus Maigh Eo anois agus imreoirí ag iarraidh seilbh a fháil agus an sliotar a thochailt amach, déanta go maith agus Conall Hession ag teacht amach leis agus sin blocáil den scoth agus teacht trasna agus buille agus John Herity ag teacht amach leis arís eile agus Dún na nGall buille mídhleathach leis an camán. Agus Herity ag teacht amach leis agus, bhuel, arís eile, tugann sé deis do Bobby Douglas agus beidh sé féin ag mothú go bhfuil an cruinneas agus ábaltacht aige don cheann seo. Douglas. Níl fhios agam bhfuil seo fada go leor. É féin ag béicigh agus caithfidh an líne lánchúil seo a bhrú amach agus mar sin de Cormac Phillips ag piocadh suas na grabhóga ón ceann sin agus an chéad scór faighte ag Cormac Phillips ach arís eile an cúl báire Douglas ag teacht amach agus é curtha fada aigesan agus Phillips ansin ábalta sin a léamh, glanadh suas agus a chríochnú le scór iontach. Maigh Eo arís, déanamh go maith Lavin, teacht amach leis. Buataisí oráiste agus clogad bándearg air agus scil ar dóigh aige fosta. Déanta go maith ansin Stephen McBride. Dún na nGall ag iarraidh scór a aimsiú anois. Gillespie, brú chun tosaigh. McVeigh. ag tacú leis. Seolta isteach ag an choirnéal agus an-scil ansin chun sin a phiocadh suas ag Campbell. Campbell agus pas iontach go McKinney. McKinney ag brú fríd. McKinney leis an iarracht seo agus Douglas ag seasamh in airde. Agus McKinney arís ansin ach imithe amach fá choinne 65 agus Douglas arís eile ag léiriú a chumas ní mar scórálaí ach mar chúl báire chomh maith. Agus 3 chúilín eatarthu anseo, 8 bhomaite is 20 ins an chéad leath. Dún na nGall ag iarraidh troid ar ais agus an bhearna seo a dhruidim idir iad féin agus Maigh Eo. Tá i ndiaidh dul chun tosaigh le 3 chúilín anseo ach seo deis anois dóibh. Agus amuigh i lár na páirce atá Gerard Gilmore. Gilmore a rugadh ó dhúchas ar an tSrath Bán i dTír Eoghain ach anois ag imirt le Tír Chonaill ag tabhairt faoin iarracht seo curtha isteach agus an ceann seo cruinn agus thar an trasnán aige agus Gilmore ag léiriú a chumas arís mar scórálaí ón sliotar seasta. Douglas, Douglas, fada arís. Ó, teacht le chéile láidir ansin i lár na páirce. Cullen duine amháin acu. Dún na nGall agus seilbh acu anois i lár na páirce ag tabhairt faoin iarracht seo curtha isteach ach ag dul amach ar chlé agus ar fóraoil agus Seán McVeigh leis an iarracht sin. Agus go fóill Sean Regan gortaithe agus buille láidir é féin agus Cullen a tháinig le chéile ansin i lár na páirce. Ach Douglas ag dul ar aghaidh le cúrsaí. Seolta amach aige. Seán Kenny i lár na páirce anois. Coisíocht ar dóigh déanta ansin ón lánchúlaí Oisín Grealy. Agus buille iontach ansin, gualainn ar ghualainn a deir an réiteoir. Fisiciúlacht agus sin iontach le feiceáil. Danny Cullen ansin, fear atá fisiciúil chomh maith. Dún na nGall ag déanamh go fíormhaith trasna an 45 sin agus i lár na páirce. Seo áit a bhfuil na buntáistí faoi láthair ag Maigh Eo. Sásta dul ar ais ag an cúl báire, Douglas. Agus Maigh Eo compordach leis na pasanna anois sa tréimhse seo den pháirc. Seolta isteach anois i dtreo an líne lántosaigh. Áit a bhfuil go leor d'imreoirí Dhún na nGall siar. Scaoileann siad leis an ceann seo, ag iarraidh pas a aimsiú agus ag iarraidh McVeigh a aimsiú istigh ansin i lár na páirce. McVeigh faoi bhrú, ag iarraidh é a bhaint más féidir. Gartland ag cuidiú leis. Ach Grealy arís eile ag teacht amach leis. Fear Tuairín agus ag tiontú isteach. Seolta anois i dtreo an líne lántosaigh ag iarraidh Lavin a aimsiú. Déanta go maith pioctha suas ag Adrian Phillips. Phillips agus ag iarraidh pas cliste a thabhairt. Bhfuil an clisteacht agus bhfuil an cruinneas aigesan? Níl agus camán caillte ag Regan. Caithfidh sé peil a imirt anois leis an sliotar. An bhlocáil go deo déanta ar Adrian Phillips agus é ag iarraidh scaoileadh leis. Faighte ar ais aige. An dtig leis éalú agus pas a thabhairt? Ní féidir agus Luke de Faoite, Luke White ansin. Déanamh go maith. Fad curtha leis agus é curtha isteach i dtreo Gartland. Gartland ag iarraidh éalú agus tabhairt faoin iarracht. Rud nach féidir a dhéanamh, tá Gilmore ann le cuidiú leis. Gilmore, ah, píosa scil ar dóigh ó Gilmore. Coinnithe aige ar an chamán, seolta isteach aige agus sin curtha isteach ach ar an drochuair amach ar dheis agus ar fóraoil agus píosa scil ar dóigh ó Ger Gilmore ansin. Seilbh a choinneáil ar an sliotar. ar an chamán, tiontú isteach agus tabhairt faoin iarracht ach ag an deireadh, dul amach ar dheis agus ar fóraoil agus capadh iontach ansin i lár na páirce ón poc amach seolta anois, díreach isteach, díreach istigh, díreach os comhair an trasnáin agus Eoin Delaney a tháinig amach agus capadh ar dóigh i lár na páirce agus bhí ábalta sin a chríochnú thar an trasnán. Agus Maigh Eo agus iad ag déanamh go fíormhaith, an poc amach sin ó Bobby. Douglas agus iad ag déanamh go fíormhaith, é a phiocadh suas láidir ins an aer. Cullen agus Cullen leis an iarraidh seo seolta isteach, buille mall ar Chullen nuair a scaoil sé leis an ceann seo. Ach na maoir nach raibh mórán ann agus béicí níos mó b'fhéidir ná aon rud eile a bhí ag deireadh Douglas. Agus ag iarraidh Sean Regan a aimsiú, rud nach bhfuil déanta. Cuireann sé Tír Chonaill ar an ionsaí arís i dtreo an líne lántosaigh sin agus ag iarraidh Campbell a aimsiú arís agus téann sé thar a chlaigeann. Tá Brian McIntyre ag dul sa tóir air. David Kenny istigh, captaen na foirne, ag glanadh rudaí suas mar atá Douglas fosta. Douglas arís ag tabhairt faoi agus ag iarraidh arís Lavin a aimsiú. Dea, píosa scil ar dóigh ó Lavin ag teacht amach agus an sliotar a aimsiú ag iarraidh scaoileadh leis. Agus mothaíonn na maoir agus lucht tacaíochta Mhaigh Eo go raibh feall déanta agus curtha isteach arís agus an ceann sin curtha isteach ó lár na páirce ón líne 65 agus scór den scoith faighte ansin ó Mhaigh Eo. Agus Deirdre Lavin ag déanamh an damáiste ag teacht amach an sliotar sin a bhaint. An pas tugtha amach ansin agus é críochnaithe istigh agus thar an trasnán ó fear lár páirce Seán Kenny. Faoi bhrú atá Jock O'Loughlin ach déanta go maith aige siúd teacht amach. Dún na nGall agus iad i lár na páirce ag iarraidh scaoileadh leis ach tá David Kenny ansin agus tá Rory Campbell ag iarraidh é a phiocadh suas. Ach arís eile, Kenny ag déanamh go fíormhaith an spás a chlúdach agus an sliotar a thógáil leis. Tá Douglas ann ag tacú agus ceann tomhaiste anois ó Douglas, díreach i lár na páirce, capadh den scoith faighte, seolta isteach anois ó Shane Boland. Boland agus bhfuil an cruinneas leis agus sin scór den scoith ó Shane Boland. Pas iontach tugtha ó Bobby Douglas, Shane Boland thíos faoi ardán na Cíosóg agus thar an trasnán ó Shane Boland. Scór iontach. Agus bhuel, Dá mba rud go raibh an lá le Dún na nGall nuair a tháinig siad le chéile ins an chraobh, an chéad leath anseo ag Maigh Eo agus iad in uachtar anseo i bPáirc an Chrócaigh i gcluiche ceannais Chorn Nicky Rackard agus mar sin de, 30 soicind nó mar sin de dhul i ngreim anseo i bPáirc an Chrócaigh. Beidh 4 bhomaite d'am cúiteamh gortaithe anseo. An gortú sin agus an stop a bhí leis an imirt ins an chéad leath nuair a thug Jack O'Loughlin buille láidir thíos fúinn ar an pháirc anseo agus 4 bhomaite nó mar sin de Dhún na nGall ag iarraidh scór a aimsiú sula dtéann siad isteach ag na seomra feistis tógtha anseo ag Liam McKinney. McKinney ar thaobh na láimhe clé agus sin curtha isteach agus scór den scoith ar thaobh na láimhe clé ó Liam McKinney agus an scór a bhí de dhíth ar na Conallaigh. McKinney a bhí ann, McKinney agus an uillinn géar go leor ach ábalta é a chur thar an trasnán. Douglas ag iarraidh lámh a aimsiú arís agus Conor O'Grady ag iarraidh stop a chur leis. Caithfidh Dún na nGall is dóiche níos mó aird a thabhairt do Lavin, Shane Boland go háirithe agus do Leonie. An-scóranna faighte acusan. Á, seo Lavin arís agus an-scil ar dóigh, é ag iarraidh spás a aimsiú dó féin, blocáil den scoith déanta. Regan anois, Regan agus seilbh faighte agus blocáil den scoith den darna huair déanta ag Dún na nGall. Ag iarraidh teacht amach leis, Regan agus Boland agus ag iarraidh stop a chur le Dhún na nGall. Ach blocáil den scoith déanta istigh ansin ag Dún na nGall faoi dhó. Agus n'fheadar an Danny Cullen atá ag seasamh leis an sliotar ach sásta é a ligint do Luke White teacht chun tosaigh, fear Charn Donna. Agus b'fhéidir spreagadh faighte aigesan an cúilín iontach sin a fuair Bobby Douglas ins an chéad leath agus eisean ag rá thig liomsa An rud céanna a dhéanamh, seolta isteach aige agus Douglas thíos faoi agus Douglas ag déanamh go maith na súile a choinneáil air sin ar an sliotar. É curtha amach aige féin, caithfidh sé seo a bhualadh ar an talamh. Déanta go maith. Seán McVeigh anois. McVeigh faoi bhrú. McVeigh pas curtha isteach. Ah, coisíocht den scoith déanta ansin ó McIntyre. Ach seilbh ar ais ag Maigh Eo. Juan agus tógtha amach ansin do David Kenny. Spás anois i lár na páirce, Boland ag teacht chun tosaigh agus pas ar dóigh tugtha ansin do Seán Kenny. Seán Kenny ag smaoineamh faoi deara, blocáil déanta air ach an ceann sin ag titim isteach go Ciarán Curran. Jack O'Loughlin ag déanamh go maith. Agus anois Danny Cullen. Cullen ag scaoileadh leis agus an spás anois ins an líne lántosaigh agus an iarracht seo seolta isteach, an iarracht seo dul isteach agus ar thaobh na láimhe clé agus Seán Ward ag tabhairt faoin iarracht sin. Neart spás istigh ansin agus Danny Cullen ag feidhmiú thart fá lár na páirce. Agus na buntáistí spáis sin ag Ruairí Campbell agus Seán Ward ins an chéad leath anseo. Ach na buntáistí ar an chlár scóir anseo ag Maigh Eo. Buille eile ag teacht amach ó Oisín Greally. Ah, sin iontach ar fad, cumasach chun seilbh a bhaint agus seo Maigh Eo ag teacht fríd arís. Seán Regan, Regan ag iarraidh scaoileadh leis. Regan agus an iarracht seo sábháilte ag Luke White. Déanta go fíormhaith. Ach b'fhéidir Lag-iarracht ag an deireadh ón Seán Regan. Isteach ag an talamh ach Luke White ag déanamh go maith. Agus anois Seán McVeigh agus McVeigh ag tabhairt faoin iarracht seo seolta isteach aige. Boland ag agus Douglas ag coinneáil na súl air go dtí go dteachaigh sé amach ar fóraoil agus bhí sé ag glacadh riosca ansin ar ndóigh mar bhí Dún na nGall agus imreoirí ag géarú isteach ansin. An sliotar sin ag dul amach ar fóraoil ag an deireadh. Agus, bhuel, muiníneach go leor ón cúl báire. Cúl báirí ar fad. Is dóiche go bhfuil siad muiníneach. Rory Campbell a bhí ann. Douglas arís. Fada fada leis an ceann seo i dtreo an 45 eile. Dún na nGall agus Ciarán Curran ag déanamh go maith leis. Tá Conor O'Grady ann chun tacú leis agus feall déanta air siúd ag teacht amach. Agus b'fhéidir deis amháin eile le haghaidh scór do na Conallaigh. Agus Luke White ag teacht chun tosaigh. Agus bhuel, Seo uaillmhianach go leor. B'fhéidir go ndéanfaidh sé rudaí a ghiorrú anseo agus pas eile a aimsiú agus tabhairt faoi. Ní hé White ag tabhairt faoin iarracht agus caithfidh Douglas bheith múscailte agus ag déileáil leis agus sin déanta go fíormhaith ag an cúl báire istigh ansin agus an sliotar ag titim isteach díreach i mbéal na chúl agus é ag tumadh isteach air chun é a shábháilt agus na foirne a chur isteach. Agus Peter Owens ag rá go bhfuil an rás rite anseo den chéad ráithe anseo agus na foirne ag dul isteach chuig na seomra feistis ag leath ama. Mar sin de na buntáistí ag Maigh Eo ar an chlár scóir. Dún na nGall mar sin 8 gcúilín faighte acusan, 12 cheann faighte ag Maigh Eo, ceithre phointe idir na foirne agus iad ag dul isteach chuig na seomra feistis le haghaidh leath ama anseo. Beidh na buaicphointí ag teacht chugaibh agus muidinne ar ais i ndiaidh an sos le tuilleadh ó chluiche ceannais Chorn Nicky Rackard. Agus an-ruathar déanta thíos fúinn anseo. John Herety agus an chéad scór faighte ag Maigh Eo agus an chéad scór faighte ag John anois agus neart spás agus é ag oscailt suas agus an iarracht seo curtha isteach agus an iarracht sin isteach agus thar an trasnán agus an chéad scór faighte anseo. Imreoirí agus Rory Campbell ag teacht amach leis. Campbell ag déanamh go maith. Campbell ag iarraidh éalú agus ag iarraidh sin a chaitheamh thar a ghualainn agus déanta go maith. An tosaí. Seilbh faighte agus arís eile Campbell, Campbell ag tabhairt faoin iarracht seo. Rory Campbell. Bhfuil an cruinneas aige an t-am seo? Tá. Bainte ansin, déanta go maith, an-scil ansin. An sliotar a thógáil, Adrian Phillips ag scaoileadh leis agus Adrian Phillips an ceann sin seolta isteach agus cruinn ag Adrian Phillips. Becky agus caithfidh an líne lánchúil seo a bhrú amach agus mar sin de Cormac Phillips ag piocadh suas na grabhóga ón ceann sin agus an chéad scór faighte ag Maigh Eo agus lucht tacaíochta Mhaigh Eo go raibh feall déanta. Agus curtha isteach arís agus an ceann sin curtha isteach ó lár na páirce, ón líne 65. Joe Douglas díreach i lár na páirce, capadh den scoith faighte, seolta isteach anois ó Shane Boland. Boland agus bhfuil an cruinneas leis agus sin scór den scoith ó a aimsiú sula dtéann siad isteach ag na seomra feistis. Tógtha anseo ag Liam McKinney. McKinney ar thaobh na láimhe clé agus sin curtha isteach agus scór den scoith ar thaobh na láimhe clé ó Liam. Bhur gcéad míle fáilte romhaibh ar ais anseo go Cluiche Ceannais Chorn Nicky Rackard ag teacht beo chugaibh ó Pháirc an Chrócaigh, Ceannáras Cumann Lúthchleas Gael anseo i mBaile Átha Cliath agus Dún na nGall ag tabhairt aghaidh ar Mhaigh Eo agus muid réidh fá choinne an darna leath agus, bhuel, na foirne ag dul isteach chuig na seomra feistis ag leath ama agus Maigh Eo chun tosaigh le ceithre chúilín le sparáil acusan. Dún na nGall agus 8 gcúilín faighte acusan, 12 cheann faighte ag Maigh Eo anseo ins an chéad leath agus na foirne ag dul isteach agus Shane Boland ag déanamh an damáiste do Mhaigh Eo, ceithre chinn de chúilíní faighte aigesan, péire faighte ag Eoin Delaney agus tacaíocht trasna na páirce ansin, Ger Gilmore den chuid is mó a d'aimsigh na scóranna, trí chinn faighte aigesan do Dhún na Ngall, péire faighte ag Ruairí Campbell fosta agus, bhuel, Danny Cullen i ndiaidh toiseacht arís i lár na páirce agus Conor Gartland ag dul isteach in éineacht leisean. Ach muid seolta anois ins an darna leath, seilbh anois agus Maigh Eo ag teacht chun tosaigh, iadsan ag imirt isteach chuig Cnoc 16 anseo i bPáirc an Chrócaigh don darna leath nó mar sin de agus iadsan ag iarraidh seilbh a fháil ar ais ar Chorn Nicky Rackard arís i mbliana. Tír Chonaill agus Dún na nGall a bhí ins an chluiche ceannais anuraidh agus ag iarraidh dul céim níos faide i mbliana agus an corn agus an teideal náisiúnta sin a bhaint arís. Féasta peile anseo inniu i gCeannáras Cumann Lúthchleas Gael agus muid ag baint an-sult as na foirne atá ag tabhairt faoi na comórtais agus na cluichí ceannais anseo inniu. Dún na nGall ag iarraidh seilbh a ghlacadh agus Stephen Gillespie ag iarraidh rudaí a ghlanadh suas. Déanta go maith ach seolta ar ais go Lavin atá saor leis féin i lár na páirce ag tabhairt faoin iarracht seo. a bhí go mór chun tosaigh ins an chéad leath agus ag toiseacht an darna leath mar a thosaigh sé agus mar a bhí ins an chéad leath, Lavin díreach ó lár na páirce, seolta isteach agus thar an trasnán agus tá sé soiléir leis na buataisí agus leis an clogad atá air agus soiléir ó thaobh cumas scórála agus ábaltacht atá aige ag iarraidh seilbh a aimsiú ansin thíos faoin sliotar ar an taobh eile den pháirc agus Dún na nGall anois deis acusan Scór de dhíth orthu. Sean Ward ag imeacht amach agus Oisín Grant ag teacht isteach ag caitheamh geansaí uimhir a 20 ar a dhroim don darna leath. Seolta isteach ag Dún na nGall agus tógtha agus ag iarraidh éalú amach as anseo atá McKinney, McKinney agus spás anois, scaoileadh leis, bhfuil an cruinneas acu agus an chéad scór den darna leath faighte ag Dún na nGall, tá go deimhin agus sin scór den scoith faighte agus ceiliúradh agus Sin tuillte go maith ag na Conallaigh, mar sin sár-scór agus sin a bhí de dhíth ins an darna leath. Seolta amach go lár na páirce, Lavin ag iarraidh teagmháil a dhéanamh leis. Peter Kelly a fuair an scór deireanach. Tír Chonaill anois agus iad tógtha anois agus McKinney ag teacht fríd. McKinney ar thaobh na láimhe chlé agus ceann seo ag dul amach agus ar fóraoil. Ach nó mar sin ins an chéad leath a bhí ag na Conallaigh. Barraíocht agus An ceann sin ag dul amú fosta. Seolta go dtí an 45 eile ag Bobby Douglas. Á, an choisíocht ar fad ansin ag Lavin. Isteach go lár na páirce agus Sean Kenny le tacú a thabhairt ar ais go Kenny. Kenny ag tabhairt faoin iarracht seo. Íseal isteach agus caithfidh Luke White bheith airdeallach agus teacht amach leis agus déanta go maith aige. Agus bhí contúirt ansin. An sliotar sin ag eitilt isteach ó Sean Kenny. Luke White ag déanamh go maith, déileáil leis agus ag athrú camáin. Bos níos mó leis an ceann seo atá tógtha aige don phoc amach seo. Go dtí an taobh eile den pháirc leis agus ag teacht trasna ansin. Daniel Horan ach David Kenny ann le tacú a thabhairt. Mar tá John Herity agus Maigh Eo ag gluaiseacht fríd agus Sean Regan agus Dún na nGall ag iarraidh stop a chur leis agus an gluaiseacht sin ag teacht fríd. Gan aon amhras Sean Regan ag brú fríd agus sin a rinne an difear. Agus is dóiche go mothaíonn Dún na Gall gurbh éigean é a tharraingt chun talamh ansin agus go raibh an feall sin de dhíth mar bhí contúirt ann agus Sean Regan ag brú fríd. Agus bhuel, Lavin ansin, é féin agus Conor O'Grady ag cur aithne ar a chéile. O'Grady a bhí ag iarraidh stop a chur leis an gluaiseacht de chuid Regan chun tosaigh agus a thug an deis anois do Boland. Boland dhá cheann faighte ó phocanna saora ins an chéad leath agus ceann eile anois ins an darna leath. Cúig chúilín ins an iomlán scóráilte aige anois. Ins an cluiche ceannais seo agus bogann sé sin Maigh Eo cúig chúilín chun tosaigh. An gaoth deacair é a thomhas agus é ag rothlú thart anseo i bPáirc an Chrócaigh. Ceathrar nó cúigear ansin. ón dá fhoireann istigh thart ar an poc amach sin. Maigh Eo agus Oisín Grant istigh ag iarraidh an ceann sin a ardú ach lámh curtha leis. Agus arís eile tiocfaidh Bobby Douglas amach. Lavin ag smaoineamh fá dtaobh de. Ach sásta ligean don chúl báire teacht amach. An cúl báire ag iarraidh comhrá a bheith aige le himreoirí eile agus é ag déanamh bealach s'aige amach ansin. Ceann sciobtha tógtha aige agus Cliste go leor é a bhogadh níos giorra do na cúil agus anois an iarracht seo seolta isteach agus an iarracht sin, an iarracht sin ó lár na páirce agus comhimirt den scoith idir an chúl báire agus Maigh Eo ansin agus sin curtha thar an trasnán agus an-chúilín go deo. Douglas ag teacht amach agus cliste go leor an pas a thabhairt amach ansin. Agus anois Dún na nGall ar an ionsaí. Kenny ag críochnú an ghluaiseacht idir é féin agus Douglas leis an scór galánta sin ó lár na páirce. Douglas faoi bhrú ach déanta go maith aige agus Greally ann chun tacú a thabhairt agus an cúl báire thar a bheith muiníneach ag teacht amach agus ag imirt ról lárnach ó thaobh imirt Mhaigh Eo de. Eoin Collins anois faoi Ardán Uí Ógáin. Ruathar iontach déanta aige chun tosaigh, Gartland ag iarraidh brú a chur air, déanta go maith Gartland stop a chur leis an ghluaiseacht chun tosaigh. Bloc iontach déanta agus Lavin ag iarraidh agus coisíocht ar dóigh ó Lavin go fóill agus píosa scil ar dóigh agus stop curtha leis agus Gavin Brown ag rá níl tú ag dul bealach ar bith níos faide a mhic. Agus Danny Cullen anois agus Cullen mar a bhí ins an chéad leath, caitheamh uimhir a geansaí uimhir 14 ach ag feidhmniú thart fá lár na páirce. Agus arís, tugann sé deis do Luke White teacht chun tosaigh. Agus beidh seo cruaidh go leor air, mar sin téann sé gairid. Agus neart spás anois ag Liam McKinney, McKinney agus an cruinneas ag McKinney agus curtha thar an trasnán ag Liam McKinney agus scór a bhí de dhíth ag na Conallaigh agus Luke White ag teacht amach. Agus arís ag leanúint an sampla ó Douglas, an cúl báire, comhoibriú den scoith idir é féin agus McKinney. Agus lámh curtha leis ansin, Adrian Phillips ag iarraidh é a ardú isteach ina lámh agus an lánchúlaí Stephen Gillespie ag déanamh sár-job chun stop a chur leis. Gillespie ag teacht trasna ansin agus Phillips ag iarraidh bealach a dhéanamh isteach ansin. Agus na buntáistí mar sin ag Gillespie agus Dún na nGall. Cúig chúilín eadarthu mar sin de. Agus is beag seans a bhí ann fá choinne cúl ins an cluiche seo. Rud a bheas ag déanamh thar a bheith cinniúnach anseo ins an cluiche ceannais. Drochiarracht agus teagmháil leis ar an taobhlíne. Phillips istigh sa tóir air agus anois Maigh Eo ar an ionsaí ag teacht fríd. Conor O'Grady stop a chur leis an gluaiseacht agus déanta go maith, cosaint iontach ag Dún na nGall agus Stephen Gillespie ag glanadh an sliotar sin chun tosaigh agus sin ard ard imirt ansin agus David Kenny ag teacht amach. Glacann sé leis an gualainn agus ábalta dul ar aghaidh leis. Kenny ins an aer ar dóigh. Deis anois ag Seán Regan, Regan ach píosa scil ar dóigh agus Regan ag brú chun tosaigh arís. Grant ag iarraidh stop a chur leis. Regan ag teacht fríd, Regan agus smacht caillte den sliotar ag an deireadh. Agus Grant agus, bhuel, lean Grant ansin Regan iomlán na bhealaigh agus eisean a bhí ann ag an deireadh chun an sliotar a bhaint agus McVeigh anois scaoilte leis isteach ag an cúinne, neart spás más féidir ag Dún na nGall seo a bhaint ach bainte ansin ag Conor Murray. Murray seolta amach go Eoin Collins. Collins, tá an t-am aige duine a phiocadh amach agus sin déanta go maith aige agus Stephen Boland roghnaithe aige chun Lavin a chur chun tosaigh. Lavin leis an iarracht seo agus Lavin seolta isteach ag Lavin ag an deireadh go amach ar dheis agus ar fóraoil agus an comhimirt Den chuid is mó agus is fearr ag Maigh Eo. Seolta amach ag Luke White agus ag iarraidh Conor O'Grady a chur ar an ionsaí. O'Grady, sin curtha isteach ag Cronnelly McGee ach déanta go maith aige. Leathbhlocáil déanta ansin agus Rory Campbell ag iarraidh dul isteach sa tóir air. Go maith ar fóraoil. Josh Cronnelly McGee ag caitheamh geansaí uimhir 21. Peter Kelly ag caitheamh uimhir 17, na fir ionaid atá ag imirt anois do Dhún na nGall. An imirt ansin, an poc amach sin a bhaint agus Phillips agus caithfidh sé an sliotar a thabhairt leis. Gillespie ag déanamh go maith arís eile agus Tír Chonaill anois fríd Gilmore ag teacht ar an ionsaí. Ag iarraidh éalú amach as an thógáil ag teacht isteach ar a dhroim siúd agus isteach san eangach ag Dún na nGall an iarracht sin tagtha isteach agus críochnaithe i gcúl na heangaí. Scór a bhí de dhíth, cúl a bhí de dhíth ag na Conallaigh agus scór a bheas thar a bheith cinniúnach iad a tharraingt isteach ag an chluiche seo arís. Douglas agus achan duine ag fanacht le buille agus an sliotar sin ag teacht isteach ach d'eitil sé isteach chuig an eangach agus cúl tábhachtach do Dhún na nGall ach Lavin anois agus Maigh Eo tógtha agus gríosaithe agus an ceann sin curtha isteach agus críochnaithe ag Lavin thar an trasnán agus freagra a bhí de dhíth ag Ray Larkin agus Brian Finn ar an taobhlíne. Maigh Eo ag rá le rudaí agus na himreoirí ag iarraidh rudaí a thógáil arís. Ach arís, Maigh Eo ábalta an cúilín sin a aimsiú, rud a chuireann 3 phointe, 3 chúilín idir na foirne. Píosa scil ar dóigh ó David Kenny, an tseilbh a bhaint agus pas den scoith faighte aige. Go leor ama anois ag Eoin Delaney tiontú isteach ar thaobh na láimhe chlé. Liathróid ard ceapadh den scoith faighte ansin. Sin Boland ann anseo, críochnú más féidir. Curtha isteach agus críochnaithe thar an trasnán ag Boland ach an ceapadh istigh ansin ins an líne lántosaigh ag Cormac Phillips arís eile a rinne an difear agus an chomhimirt den scoith sin ag buachaillí Mhaigh Eo atá ag déanamh an difear anseo. Luke White ag iarraidh é a chur amach go dtí na taobhanna. Déanta aige an iarraidh sin. Á, ceapadh den scoith ansin arís eile ag Oisín Grant. Kenny sílim thíos faoi agus an sliotar ag iarraidh é a thochailt amach. Go leor imreoirí thart air anois. Faighte anois ag Dún na nGall ag teacht amach. Pas tugtha, Cullen i ndiaidh teacht chun tosaigh. Dún na nGall agus Grant ag teacht chun tosaigh arís. Ó, b'éigean do Douglas bheith airdeallach fá dtaobh de agus arís eile ag teacht amach ach osclaíonn sé spás suas agus Phillips ag teacht chun tosaigh agus déanta go maith, scil ar dóigh, smacht a choinneáil ar an sliotar, Lavin arís. Ah, comhimirt iontach agus Boland ag tiontú arís ar thaobh na láimhe clé, curtha isteach agus críochnaithe arís eile ag Boland agus scór den scoith arís. Agus an chomhimirt sin a luaigh mé níos luaithe ag teacht chun tairbhe arís do Mhaigh Eo. Díreach ón chúl báire amach, pasanna gleoite, scil ar dóigh, smacht a choinneáil ar an sliotar agus thar an trasnán. Agus Phillips arís atá gortaithe i lár na páirce. Tugann sé deis do Dhún na nGall athruithe a dhéanamh. Agus captaen na foirne, Conor Gartland, ag imeacht amach. Agus sílim gur Ronan McDermott atá ag teacht isteach, caitheamh geansaí uimhir 19 ina háit. Sé Ronan McDermott atá ag teacht isteach, duine de na seanfhondúirí atá ar an fhoireann de chuid Micheál McCann. Agus fear a d'imir 30 bomaite in éadan Chontae Lú agus a ghortaigh ACL s'aige anuraidh ach arís aclaí arís agus ar ais agus spás anois agus Seán McVeigh ag teacht fríd Seán McVeigh go leor spás aige agus críochnaíonn sé an ceann sin go slachtmhar thar an trasnán agus b'fhéidir níos mó spás aige sin iompar isteach agus tabhairt faoi ach i láthair na huaire ceithre chúilín eatarthu sásta glacadh leis an chúilín. Douglas agus Douglas déanta go fíormhaith arís agus Seán Kenny. Seán Kenny ó lár na páirce, Seán Kenny leis an iarraidh seo, Seán Kenny ó lár na páirce agus oh, ar dóigh arís eile ó Seán Kenny. Scóranna den scoith anseo ó Mhaigh Eo anseo ins an darna leath. White arís. Dul chuig na taobhanna. Ah, sin ceapadh iontach ansin faighte. Tír Chonaill ag teacht chun tosaigh arís. Brúite isteach. An líne lánchúil sin agus Conal Hession ag déanamh go maith. An teacht amach, caithfidh sé bheith cúramach. Sin uaillmhianach agus sin contúirt agus tú ag iarraidh Douglas a chur faoi bhrú. Maigh Eo ag déileáil go maith leis. Eoin Collins ag teacht agus ag iarraidh stop a chur le Dún na nGall leis an sliotar seo a bhaint agus an ceann sin seolta isteach agus an cruinneas sin a ligean síos ag an deireadh. Ach Dia ár sábháil, bhí Maigh Eo ag imirt ansin leis an sliotar in áit nár chóir bheith ag imirt leis. Agus an sliotar sin bronnta ar ais ansin do McKinney agus McKinney ag an deireadh. Cullen anois ó lár na páirce, Danny Cullen ar a más féidir. le Seán Kenny é a dhéanamh, is féidir liomsa é a dhéanamh agus curtha isteach agus sár-scór ó Danny Cullen. Agus tugann sé beatha arís don dúshlán atá ag Dún na nGall agus lámh iontach curtha leis an poc amach sin ó lár na páirce arís Conor O'Grady seolta isteach aige agus O'Grady agus an cruinneas a ligean síos go amach ar chlé agus ar fóraoil. Go leor deiseanna anois ag Dún na nGall mar a bhí ins an chéad leath. An cruinneas sin a ligean síos ach tá na tosaithe acu anois, Ronan McDermott ag teacht isteach. Tháinig sé isteach 30 bomaite in éadan Chontae Lú agus bhí 1-2 faighte aige. Suimiúil go leor, an dtabharfaidh sé Declan Coulter, seanfhondúir eile isteach agus bhuel, taithí na mblianta aige siúd. Ach idir an dá linn, buille faighte ag Stephen Gillespie, an lánchúlaí thíos fúinn anseo agus Gillespie atá ag seasamh an fhóid anseo do Dhún na nGall. Agus iontach ins an darna leath. Ach poc sleasa mar sin de ag Sean Regan. Regan. Ah, cliste go leor ag Regan agus fágann sé sin agus ligeann sé do Eoin Collins é a ghlacadh. Deis arís ag Boland. Boland ag iarraidh tiontú isteach. Blocáil déanta ach faighte ar ais Boland. Dún na nGall anois ag teacht amach. Boland ag tarraingt air. Mar tá Sean Kenny ag teacht trasna. Lavin, Lavin ó lár na páirce Lavin. Agus curtha isteach. Ach curtha amú. Agus well, Boland díreach agus é faighte aige ag tabhairt faoin iarracht. Gearraithe amach go Stephen McBride. McBride anois. Spás. Herity ag déanamh go maith agus faoi bhrú ansin ó Peter Kelly. Kelly agus Kelly ag iarraidh é a aimsiú isteach ina lámh agus mar gheall ar an bhrú sin, poc sleasa bainte aige. Agus, well, ardaíonn sé agus tugann sé deis mar sin. Tá mé ag déanamh do Gilmore teacht trasna agus tabhairt faoin iarracht seo. Ní hé Gilmore an iarraidh sin ag teacht trasna le glacadh leis. Is é Gilmore atá ann ach Gilmore ag iarraidh duine eile a tharraingt isteach tá mé ag déanamh. Nó tabhairt faoi é féin. Chun tabhairt faoi é féin, seolta isteach aige. Ardaithe aige, ní raibh fad leis agus dhein sé ar chlé agus ar fóraoil agus go leor deiseanna anseo ag Dún na nGall i rith an chluiche ar fad. Go leor spás anois ins an leath eile agus iad ag brú suas agus Aithníonn Douglas sin agus cuireann sé an sliotar isteach. Ach arís eile Gillespie, Gillespie ag déanamh go maith ach fágtha agus Regan anois agus go leor am ag Shane Regan. Seolta isteach ag Sean Regan agus críochnaithe go slachtmhar ag Sean Regan. Agus mí-ádh ansin ar Stephen Gillespie. Tharraing sé ar an sliotar sin ach bhí Regan ansin agus an sliotar bainte aige agus curtha thar an trasnán agus Arís eile Maigh Eo, 5 cúilín chun tosaigh. Ard san aer go dtí an taobh eile, Lavin ag iarraidh é a phiocadh suas agus tarraingt ar Lavin agus é ag teacht trasna agus O'Grady arís ag cur stop leis agus beidh an t-ádh leis mura dtéann sé isteach ins an leabhar. Agus Peter Owens ar an gcuid anseo ag iarraidh labhairt leat a mhic, ná himigh go fóill agus cárta buí ansin. Agus tuillte ag Conor O'Grady ag sé féin. Leis Douglas. Douglas agus pas tomhaiste curtha isteach ag iarraidh Boland a aimsiú. Lavin ag teacht trasna air ach cosaint ar dóigh déanta ag Dún na nGall ag teacht amach air agus Gavin Brown an iarraidh sin. Agus é féin agus Boland agus coimhlint ar dóigh idir an bheirt acu. Luke White mar sin de ag teacht amach agus ag iarraidh tabhairt faoi. An Garda Cósta ag dul trasna na spéire anseo in ingearán de chuid na seirbhísí tarrthála agus tarrtháil de dhíth ar Dhún na nGall anois. Cúig chúilín ar chúl agus iad ag iarraidh cúl a aimsiú más féidir leo. Deis anois agus camán curtha leis agus an líne lánchúil sin atá ag Maigh Eo ag seasamh in airde anois. Deis eile ag Danny Cullen, curtha isteach i dtreo Gilmore, Gilmore leis an iarracht seo, seolta isteach aige agus an ceann seo Cruinn agus thar an trasnán ó Ghilmore agus sin a bhí de dhíth ar Dhún na nGall. Agus Cullen agus Gilmore agus iadsan den chuid is mó ag léiriú ceannasaíocht anseo do na Conallaigh. Lavin arís agus Lavin ag bogadh isteach an spás sin agus ah sin ar dóigh agus ardscil ansin a bhaint seolta isteach aige agus curtha isteach. Téann sé amach agus téann sé ar fóraoil. An-scil ag Lavin, fear Tuairín. Bhain an club céanna cluiche ceannais idirmheánach na hÉireann amach anuraidh agus chaill siad agus léir an taithí sin atá acu agus ar ndóigh na bainisteoirí atá ag an fhoireann idirchontae a bhí leis an club céanna. Curran seolta isteach ag Curran agus anois deis Grant a bhí ag iarraidh tarraingt air. Ach Seán Kenny ag dul agus ag glanadh suas agus ag cosaint ag tabhairt tacaíocht don líne lánchúil ansin. David Kenny, captaen na foirne, comhimirt den scoth i lár na páirce, seolta isteach ag an spás áit a bhfuil Boland, Boland agus é féin agus Brown in adharca a chéile. Boland curtha isteach ag Boland agus sin scór an lae ón choirnéal ó Shane Boland, scór den scoth. Níl mórán gur féidir le Gavin Brown déanamh fá dtaobh de sin nuair atá Boland ar form mar atá agus sin scór iontach. White arís agus ag iarraidh leithead na páirce a úsáid, déanta go maith aige O'Grady, O'Grady agus leathbhlocáil déanta. Déanta go maith ag Hession teacht amach, caithfidh siad déileáil arís leis. Owen Collins ach anois deis ag Dún na nGall. An sliotar faighte agus iomrascáil ins an choirnéal ansin. Agus an réiteoir á feall ansin agus an feall sin. Agus an deis anois ag Dún na nGall. Gilmore ag teacht chun tosaigh. Agus fhad is gur féidir leofa leanúint leis na scóranna seo a ghlacadh, beidh siad ag mothú go mbeidh deis ann le haghaidh cúl agus Gilmore anois freagrach as seo a chur thar an trasnán. Chun iad a tharraingt rud beag níos cóngaraí do Mhaigh Eo. Fear Setanta curtha isteach aige agus an ceann seo críochnaithe thar an trasnán. 5 cinn scóráilte aige inniu, 3 cinn ó pocanna saora. Douglas gairid leis an ceann seo, Murray ar fáil agus Murray faoi bhrú anois. Peter Kelly ag iarraidh é a dhruidim síos anois. Maigh Eo ag déanamh go maith leis. Teacht amach as an líne lánchúil. Conor Murray arís agus ag brú amach Dún na nGall agus McKinney ag iarraidh stop a chur leis. Seán Kenny anois ag cuidiú leis an líne lánchúil arís eile. Martha David, beirt de chuid Tuairín. Curtha isteach ag an líne lán. Tá sin scil ar dóigh ansin léirithe ag Stephen McBride chun an ceann sin a bhaint. Ach cuireann sé Seán McVeigh agus cuireann sé go leor ceisteanna agus iarrann sé go leor ar McVeigh teacht amach an ceann sin a bhaint. Anois deis ag McKinney. McKinney ar thaobh na láimhe clé. Bhfuil an cruinneas ag McKinney an t-am seo? Níl agus beidh díoma air. Níos mó, bhí níos mó ama aige ná mar a shíl sé b'fhéidir. Deacair go leor ar an taobh sin. Na deiseanna seo, 5 cinn ar fóraoil ag Dún na nGall anois ins an darna leath. Lámh curtha leis, Cullen anois arís thart fá lár na páirce. Curtha amach an lánchúlaí Gillespie. Gillespie agus ag iarraidh pas a aimsiú agus drochphas atá ann. Tugann sé seilbh díreach ar ais do Mhaigh Eo. Thugann deis dóibh teacht chun tosaigh agus sin a chur isteach ag Lavin, Lavin anois, Lavin ag smaoineamh faoin chúl. Scil ar dóigh ó Lavin, Lavin agus iarracht isteach, drochiarracht ag an deireadh agus an cúl báire ábalta déileáil leis sin go furast. Agus White i ndiaidh an pas a thabhairt amach agus shílfeadh Lavin an oiread scil aigesan go mbeadh iarracht níos fearr agus anois McKinney, McKinney ag tiontú ar thaobh na láimhe clé, McKinney, bhfuil sé ábalta seo a chríochnú thar an trasnán? Níl. Agus arís eile an cruinneas sin á ligean síos agus ag ligean Dún na nGall síos arís ins an darna leath. 24, Gavin Brown a bheas ag imeacht amach agus Pádraig Doherty, 23 ag teacht isteach ina háit. Micheál McCann agus Gabriel O'Kane ag déanamh go leor athruithe anseo agus ag iarraidh beatha agus inspioráid a thabhairt do Dhún na nGall. Douglas arís fada go dtí an 45 eile agus sin capadh arís Cormac Phillips agus láidreacht s'aigesan ins an aer suntasach go leor. An ceann seo curtha isteach agus an ceann sin dul amach agus ar fóraoil. Agus Kenny Feeney, sílim, caitheamh geansaí uimhir a 18 leis an iarracht sin. Go leor spás anois ag oscailt suas ó na pocanna amach. Agus anois deis ag Cullen agus Cullen ní hé Seán McVeigh ag tabhairt faoin iarracht. McVeigh leis an iarracht seo ó lár na páirce. Seán McVeigh agus sin scór den scoth inspioráideach ó lár na páirce. McVeigh díreach ón poc amach istigh agus thar an trasnán agus bhuel, Farasbarr de thrí chúilín eatarthu mar sin de, más féidir le Dún na nGall leanúint leis, glacadh leis na cúlanna, cruinneas a fheabhsú, b'fhéidir go mbeidh deis le haghaidh cúil ach ag an bhomaite tá siad ag déanamh go maith. O'Grady, O'Grady ag seoladh an ceann seo isteach ach an réiteoir a rá go dteachaigh sé sin agus amuigh ar taobhlíne. Agus mar sin de buntáiste ag Maigh Eo díreach ón taobh eile den pháirc. Bhuel, an curiarracht is mó ag Dún na nGall sa chomórtas seo, 3 cinn de Chorn Nicky Rackard bainte acusan. 20-20 ó bhain siad go deireanach agus, bhuel, Maigh Eo 20-21 ó thóg siadsan an chorn. Iadsan in uachtar i láthair na huaire le 3 chúilín ach McVeigh ag teacht amach go cróga chun an ceann sin a scuabadh ar shiúl. Déanta go fíormhaith aige den darna huair agus McKinney arís ar an ionsaí. Níos mó agus go leor ama aigesan ná mar a shíleann sé. Anois Dún na nGall ag teacht chun tosaigh Oisín Grant. Grant agus pas tomhaiste tugtha do Cronnelly McGee. Críochnaithe isteach an cúl! An cúl a bhí de dhíth ag Dún na nGall. Críochnaithe ag Cronnelly McGee díreach fríd lár na páirce. Dhá phas agus anois tá siad ar comhscór le 10 mbomaite le dul ins an chluiche ceannais. An cúl a bhí de dhíth ag Dún na nGall ag teacht nuair a bhí an scór de dhíth orthu. 10 mbomaite le dul ansin. Anois chéad scór eile thar a bheith cinniúnach. Teacht trasna anois Oisín Grant ach imithe amach thar an taobhlíne. Agus anois tá lucht leanta Tír Chonaill spreagtha mar gheall air sin. Cúpla céad tagtha isteach. Leantóirí agus leantóirí ar fad breá dílis do chontae agus do chúrsaí agus pobal iomána an chontae ins an dá chontae anseo inniu. Agus meancóg ag an taobh eile den pháirc a thugann deis eile do Dhún na nGall. Agus, bhuel, níl Maigh Eo agus ní bheidh siad iomlán sásta fá dtaobh de sin. Tharraing John Herety ar an sliotar agus ansin b'éigean dó tabhairt faoi arís agus bhuail sé an sliotar amach thar an taobhlíne. Dá dtiocfadh anois le Dún na nGall an chéad scór eile a aimsiú, tógfaidh sé ardú meanman agus misneach dóibh. Cullen cliste go leor ag teacht trasna an ceann níos giorra a thabhairt ansin do Gilmore. Ach anois Sean Regan ag brú suas an taobhlíne ach díshealbhú iontach déanta ansin agus ráta oibre den scoith ansin ó Grant agus na buillí ag teacht isteach Conor Murray ag iarraidh seo a bhaint. Déanta go maith aige arís eile. Teacht amach ach cos thar an taobhlíne ansin a thugann deis arís do Dhún na nGall. Agus an slua gríosaithe anois. Ar an taobh eile den pháirc, na clubanna an Phort, Bun Cranncha, Naomh Adhamhnáin sa teannta. Na clubanna céanna fosta ag Maigh Eo, an Tuairín den chuid is mó. Ionadaíocht fíochmhar ón chlub sin agus tá mé ag déanamh iad ag amharc isteach agus ag iarraidh go mbeidh an lá le Maigh Eo. Agus pobal beag iomána ins an dá chontae agus deis iontach do na himreoirí bheith ag imirt anseo ag leibhéal náisiúnta. Fá choinne corn náisiúnta seolta isteach agus teagmháil iontach ag Gilmore leis. Istigh i mbéal an chúil anois. Deis anois más féidir tarraingt air. Deis agus é críochnaithe arís ag Dún na nGall isteach ins an chúl. Ó, iontach anois iad ag dul 3 chúilín chun tosaigh agus iad tógtha agus spreagtha anois. An liathróid a tháinig isteach ó Gilmore agus ag an deireadh Cronnelly McGee arís a bhí ann chun deireadh a chur leis agus é a chur isteach ag an eangach. Anois bhfuil teacht ar ais agus ais iarraidh in Maigh Eo. Dún na nGall agus seilbh faighte acu arís. Dhá chúl cinniúnach anois ins an darna leath uathu. Misneach agus spiorad tógtha acu agus iad ag teacht fríd lár na páirce. Gillespie, Gillespie, an lánchúlaí ag teacht chun tosaigh. Gillespie ag iarraidh é a chraoladh. Gillespie agus críochnaithe thar an trasnán ag fear atá ag caitheamh geansaí uimhir 3 ag teacht fríd mar a bheadh lántosach ann. Stephen Gillespie agus anois Tír Chonaill, 4 chúilín chun tosaigh. Agus caithfidh Maigh Eo rud inteacht a thochailt amach as an chluiche ceannais seo. Lavin an fear chun é a dhéanamh ach tá Gilmore ann agus Gilmore ábalta sin a bhaint ón aer. Gilmore an ceann seo seolta isteach aige, bhfuil cúl eile ann? Ní. a dúirt Douglas agus Douglas ag teacht amach. Douglas i ndiaidh fad a chur leis istigh ag an leath eile den pháirc. Titim isteach ar imeall an dé anseo, go leor imreoirí thart ansin, duine acu Pádraig Doherty ábalta déileáil leis agus White go dtí an taobh eile den pháirc. Oisín Grant agus é ag tarraingt ar an gceann sin agus arís eile an cinneadh sin ag dul le Dún na nGall agus an buntáiste sin acusan. Agus bhuel, cad é mar darna leath anseo i bPáirc an Chrócaigh. 3 chúl san iomlán faighte ag Dún na nGall agus iad ar fad suntasach agus iad ar fad i ndiaidh iadsan a chur chun tosaigh ins an gcluiche ceannais seo. Agus bhuel, Cormac Phillips atá ag imeacht amach ón imirt. Ray Larkin agus Brian Finn ag déanamh na hathruithe agus uimhir 19, Joseph Burke ag teacht isteach do Mhaigh Eo. Gilmore arís, Gilmore leis an iarracht seolta isteach ó Gilmore, titim isteach i mbéal na cúil arís. An dtig le Dún na nGall seo a fháilt amach agus scór eile a aimsiú? An sliotar istigh ansin i measc an scaifte faighte ag Dún na nGall arís eile ag iarraidh scaoileadh leis agus ciceáilte isteach agus an cúl báire Douglas ag déanamh go maith chun an iarracht sin a shábháilt agus bhuel McDermott ag léiriú na scileanna peile agus neart scileanna peile ar ndóigh ins an chontae céanna mar atá scileanna iomána agus Maigh Eo ag teacht chun tosaigh. Burke i ndiaidh teacht isteach ón bhinse. Burke agus an-bhlocáil déanta agus Cullen agus an-ráta oibre agus blocáil den scoith déanta ag Danny Cullen agus tchí tú ansin cad é a chiallaíonn sé do Danny Cullen agus é ag teacht isteach leis an bhlocáil sin a dhéanamh. Idir an dá linn, Oisín Grant sínte agus buille tógtha aigesan. Agus bhuel, 4 bhomaite le gabháil an gnáth-am. anseo i bPáirc an Chrócaigh agus Dún na nGall 4 phointe chun tosaigh ar chúil den chuid is mó ach ins an darna leath na cúil sin atá aimsithe acu a dhéanann an difear agus ag déanamh an difear anseo ar chlár na scór agus, bhuel, uimhir 21, Josh Cronley McGee Agus é ag cur deireadh leis na hiarrachtaí sin isteach go dtí an cúl, idir an dá linn seolta isteach arís. Bainte ansin agus Dún na nGall agus Oisín Grant ag tabhairt faoin iarracht seo. Grant agus an ceann seo seolta isteach ag dul amach. Ó, cúl báire arís eile. Arís eile muiníneach go leor ligint an ceann sin dul amach. Agus Dún na nGall go fóill. Ag iarraidh dul don sliotar. Maigh Eo anois, teacht amach, caithfidh siad dul fána choinne. Seolta isteach anois i dtreo an líne lán tosaigh sin. Agus Dún na nGall ag teacht amach ansin. Agus Stephen McBride ag tabhairt deis do Shane Boland. Boland ciúin ar feadh píosa, mar atá Lavin. Agus ag iarraidh iadsan seasamh in airde, tá mé ag déanamh. Deis eile anois do Boland. Boland agus an ceann seo tábhachtach. Boland ceann seo tógtha agus an ceann seo curtha isteach agus thar an trasnán mar sin de. Leis an scór sin fágann sé 3 chúilín idir na foirne agus 3 bhomaite nó mar sin de le gabháil. Teacht aniar iontach ag Dún na nGall ins an darna leath agus capadh den scoith faighte ag Danny Cullen i lár na páirce agus arís Gillespie ag brú chun tosaigh. Buille iontach agus McKinney ag iarraidh teacht amach as leis an sliotar agus ag iarraidh cos a chur leis ar an talamh ansin. Seilbh go fóill le baint agus an seilbh sin bainte ag Dún na nGall. Míshlachtmhar ar feadh píosa anseo ach McKinney ag teacht amach arís leis an sliotar. Deis eile. Gillespie ag teacht chun tosaigh ach an sliotar fágtha ina dhiaidh. Faoiseamh agus na seolta tógtha arís ag Maigh Eo agus sliotar curtha go dtí an taobh eile den pháirc. Áit a bhfuil Micheál Farrell, Farrell agus pas tugtha ar shiúl. Tabharfaidh sé deis eile. Sean McVeigh, McVeigh ábalta duine a phiocadh amach. Go leor ama aige ar an sliotar anseo. Agus díreach isteach i lámha Cronley McGee arís agus é ag brú isteach arís eile. Tabharfaidh sé faoin iarracht le scór arís eile. Curtha isteach go cliste, curtha isteach agus Campbell ansin mar scil ar ghlúin amháin agus ag iarraidh in airde agus sin a chríochnú thar an trasnán. É féin agus Cronley McGee agus an-chomhimirt idir an bheirt acu. Na scóranna, na cúil ag teacht ón bheirt sin ins an darna leath anseo agus mar sin de. Tír Chonaill arís ag oscailt bhearna de cheithre phointe idir iad féin agus Maigh Eo agus bomaite ag dul anseo. An gnáth-am anseo i bPáirc an Chrócaigh i gcluiche ceannais Chorn Nicky Rackard. Scór de dhíth ar Mhaigh Eo agus an scór sin ag teacht isteach agus an iarracht sin ag dul amach agus ar fóraoil. Agus darna leath spleodrach ar fad. Sé phointe is 20 faighte ag Dún na nGall, 2 cheann is 20 faighte ag Maigh Eo. An-scór agus 2 bhomaite d'am cúitimh gortaithe anseo i bPáirc an Chrócaigh. An dtig le Maigh Eo cúl a aimsiú chun an lá a shábhailt dóibh féin nó an mbeidh an lá ag Dún na nGall? 2 bhomaite chun sin a fháil amach. Seilbh tábhachtach i láthair na huaire, an tseilbh sin bainte ag Dún na nGall ag teacht amach arís leis Oisín Grant. Binse Dhún na nGall ag déanamh an-difear anseo ins an darna leath agus Mícheál McCann agus Gabriel O'Kane ag déanamh an-difear na hathruithe sin ag íoc go maith do Dhún na nGall agus brú agus sonc sa droim ansin a thugann deis eile. Douglas ag teacht amach ag iarraidh é a bhogadh go gasta agus Maigh Eo ag iarraidh dul ar aghaidh leis. Scór de dhíth orthu agus tarraingt láidir ag teacht trasna ansin. Farrell go fóill leis an sliotar. Kenny ar ais go Farrell. Brú ag teacht isteach ó Grant. Agus díreach nuair atá cruinneas de dhíth ar Mhaigh Eo a ligean síos agus buntáiste ar ais do Dhún na nGall agus iad ag teacht amach go láidir leis an sliotar. Lavin ag tarraingt air. Bainte ar ais ag Dún na nGall. Achan rud le himirt fána choinne anseo. Cullen agus spás ar an taobh eile den pháirc, áit a bhfuil Cronley McGee. Ach an sliotar fágtha ina dhiaidh. A thugann deis ar ais do Mhaigh Eo. Caithfidh siad seilbh glan a aimsiú agus tá sin faighte acu anois agus faighte ag Delaney. Pas agus seilbh ar ais do Douglas. Douglas ag teacht amach an cúl báire ag tacú le Seán Regan. 4 phointe. Caithfidh siad cúl a aimsiú, seolta isteach go dtí an líne lán tosaigh. Seilbh tábhachtach anois más féidir é a oibriú isteach, ní féidir. Agus Pádraig Doherty ansin ag seasamh in airde, teacht amach arís leis O'Grady. Seolta go dtí teacht amach ná Ronan McDermott, an seanfhondúir ag iarraidh brú a chur, más féidir seo a bhaint. Buille láidir curtha isteach, gualainn láidir ó McDermott, bainte ar ais aigesean, tacaíocht ar fáil fána choinne. An sliotar. An duais is tábhachtaí i láthair na huaire, an corn ag deireadh an lae agus ardú gradaim do na himreoirí do Chorn Christy Ring, más féidir Corn Nicky Rackard a bhaint anseo i bPáirc an Chrócaigh. Agus moill ar bith ar an sliotar agus ar an imirt i láthair na huaire, tugann sé na buntáistí ar fad do Dhún na nGall. 15 soicind nó mar sin. An Bheart Setanta, Bun Cranncha, Naomh Adhamhnáin na clubanna a bheas ag ceiliúradh anocht, más féidir le Dún na nGall seo a fheiceáil fríd go dtí an deireadh. Douglas leis an sliotar seolta isteach. Tá cúl de dhíth ar Mhaigh Eo. Tuigeann Dún na nGall sin. Dianchosaint á dhéanamh acu. Achan duine cruinnithe istigh ansin thart fán taobh gan ligint do Mhaigh Eo deis a bheith acu. Bainte ansin ag Gillespie. Darna leath ar dóigh ag Gillespie, cúilín amháin faighte aigesean agus é ag brú chun tosaigh. Caithfidh siad bheith cúramach. Sin é! Tá an fheadóg deiridh séidte ag an réiteoir, ag Peter Owens. An darna leath ar fad anseo ag Dún na nGall, iad ag ceiliúradh thíos fúinn ar an pháirc agus nach sin atá tuillte acusan. Darna leath den scoith faighte acusan, 3 chúl faighte acu a rinne an difear. An-teacht aniar ar fad ag Dún na nGall anseo ins an darna leath. Céad leath ar fad ag Maigh Eo ach cibé rud a bhí ráite ins na seomra feistis ag lucht bainistíochta Dhún na nGall, na hathruithe ar fad a bhí déanta ins an darna leath ar fad, tháinig siad amach, chreid siad iontu féin ins an darna leath, chuir siad an sliotar isteach agus ag an deireadh chríochnaigh siad an sliotar ansin go chúl na heangaí. 3 huaire anois ins an darna leath. Ard-scór acu, 3 chúl agus 17 chúilín, 2 chúilín agus 20 chúilín faighte ag Maigh Eo ach mar sin an lá agus an ceiliúradh agus an corn ag dul ar ais go dtí an iarthuaisceart agus ar ais go Dún na nGall agus iadsan ag ceiliúradh arís. Corn Nicky Rackard bainte acu anois den cheathrú huair i ndiaidh a chéile, go deireanach in 2020 ach arís i mbliana in 2024 agus tá mé ag déanamh go mbeidh ceiliúradh ins an pobal iomána sin ins an iarthuaisceart arís anocht, ceiliúradh agus radharcanna iontacha thíos fúinn anseo. Ardmholadh do Mhaigh Eo. Bhí ról lárnach acusan ar ndóigh in cluiche ceannais iontach anseo i gCorn Nicky Rackard i bPáirc an Chrócaigh anseo inniu. Ach darna leath den scoith a bhí ag Dún na nGall. Darna leath a shábháil an lá agus an corn leofa agus an ceiliúradh ag titim amach thíos fúinn agus gan mórán moille beidh Uachtarán Chumann Lúthchleas Gael, Iarlach Ó Broin, breá sásta tá mé ag déanamh mar tá grá agus tá dáimh aigesan do Dhún na nGall agus neart ceangal agus neart cairde aigesan ins an chontae sin ó bhí sé ag obair i Loch an Iúir mar phríomhoide i gColáiste Mhuire ansin. Agus tuigfidh sé féin an luach atá le Dún na nGall chun corn a bhaint ag leibhéal náisiúnta. Corn agus ardú gradaim faighte ag Dún na nGall inniu. Comhghairdeachas leofa. Mí-ádh le Maigh Eo, beidh siad ar ais gan aon amhras. Ach fair play do Dhún na nGall, an darna leath iontach sin a bhí acu sin agus comhghairdeachas leofa. Iadsan buaiteoirí agus curaidh Chorn Nicky Rackard do 2024. An scór deiridh anseo ó Pháirc an Chrócaigh, Dún na Ngall 3, 17, Maigh Eo 2 chúilín is 20. Comhghairdeachas le Dhún na nGall. Agus an-ruathar déanta thíos fúinn anseo. John Herety agus an chéad scór faighte ag Maigh Eo agus an chéad scór faighte ag John anois agus neart spás agus é ag oscailt suas agus an iarracht seo curtha isteach agus an iarracht sin isteach agus thar an trasnán agus an chéad scór faighte anseo. Imreoirí agus Rory Campbell ag teacht amach leis. Campbell ag déanamh go maith. Campbell ag iarraidh éalú agus ag iarraidh sin a chaitheamh thar a ghualainn agus déanta go maith. An tosaí. Seilbh faighte agus arís eile Campbell, Campbell ag tabhairt faoin iarracht seo, Rory Campbell. Bhfuil an cruinneas aige an t-am seo? Tá. Bainte ansin, déanta go maith, an-scil ansin. An sliotar a thógáil, Adrian Phillips ag scaoileadh leis agus Adrian Phillips an ceann sin seolta isteach agus cruinn ag Adrian Phillips. Béicí agus caithfidh an líne lánchúil seo a bhrú amach agus mar sin de Cormac Phillips ag piocadh suas na grabhóga ón ceann sin agus an chéad scór faighte ag Maigh Eo agus lucht tacaíochta Mhaigh Eo go raibh feall déanta. Agus curtha isteach arís agus an ceann sin curtha isteach ó lár na páirce, ón líne 65. Joe Douglas díreach i lár na páirce, capadh den scoith faighte, seolta isteach anois ó Shane Boland. Boland agus bhfuil an cruinneas leis agus sin scór den scoith ó a aimsiú sula dtéann siad isteach ag na seomra feistis. Tógtha anseo ag Liam McKinney. McKinney ar thaobh na láimhe clé agus sin curtha isteach agus scór den scoith ar thaobh na. McKinney agus spás anois, scaoileadh leis, bhfuil an cruinneas acu agus an chéad scór den darna leath faighte ag Dún na nGall, tá go deimhin agus siad agus neart spás anois ag Liam McKinney, McKinney agus an cruinneas ag McKinney agus curtha thar an trasnán ag Liam McKinney ar an ionsaí. Ag iarraidh éalú amach as an thógáil ag teacht isteach ar a dhroim siúd agus isteach san eangach ag Dún na nGall, an iarracht sin tagtha isteach. Aclaí arís agus ar ais agus spás anois agus Sean McVeigh ag teacht fríd, Sean McVeigh go leor spás aige agus críochnaíonn sé an ceann sin go slachtmhar. Bhfuil Boland, Boland agus é féin agus Brown In aice a chéile, Boland curtha isteach ag Boland agus sin scór an lae. Anois Dún na nGall ag teacht chun tosaigh, Oisín Grant, Grant agus pas tomhaiste tugtha do McConley McGee, críochnaithe isteach go cúl! An cúl a bhí de dhíth ag Dún na nGall. Náisiúnta seolta isteach agus teagmháil iontach ag Gilmore leis, istigh i mbéal an chúil anois, deis anois más féidir tarraingt air, deis agus é críochnaithe arís ag Dún na nGall isteach. Iad ag teacht fríd lár na páirce, Gillespie. Gillespie, an lánchúlaí ag teacht chun tosaigh, Gillespie ag iarraidh é a chríochnú, Gillespie agus críochnaithe thar an trasnán ag fear atá ag caitheamh.